No więc kim jest ta niewiasta? Jak wiecie, ja tutaj przy tych naszych rozważaniach głównie korzystam, chociaż nie wyłącznie, z Williama Buckley, z jego komentarzy, a on był przecież Anglikaninem. No więc może już niektórzy się niepokoili. Mikołaj ciągle tych protestantów czyta, w tych komentarzach do Apokalipsy, a teraz mamy mówić o niewieście obleczonej w słońce. No więc zobaczmy, co on mówi, tak? Pokażę wam, co on uważa na ten temat. I uwaga, pisze tak. Jeżeli niewiasta jest matką Mesjasza, to należałoby ją identyfikować z Marią. Jest ona jednak tak nadludzką postacią, że nie można porównywać z nią żadnej postaci ludzkiej. No więc jest to oczywiste, że protestant powie coś takiego, nie? Ale zobaczcie, też, jakby to powiedzieć, przyznaje, że no takie jest pierwsze skojarzenie, nie? No matka Mesjasza, urodziła Mesjasza, no to Maryja chyba, nie? Natomiast on tutaj właśnie uważa, że ona jest tak nacechowana, ta postać, jakimiś takimi boskimi cechami, że jest nadludzka, więc nie można Maryi porównać do tego. Pewnie katolikowi by to nie przeszkadzało, nie? Natomiast zobaczmy, co pisze dalej. Prześladowanie niewiasty przez smoka mogłoby sugerować, że jest ona chrześcijańskim kościołem. Trudno jednak nazwać chrześcijański kościół matką Mesjasza. Czy rozumiecie, o co chodzi? No bo smok prześladuje tą niewiastę. No i mówiliśmy, że Bóg mówi do Izraela na przykład tak, że jesteś moją oblubienicą. Tutaj właśnie mamy lud Boży jako oblubienica Boga. Starotestamentowy lud wybrany, idealny Izrael, często nazwany jest oblubienicą Bożą, na przykład u Izajasza. Twoim małżonkiem jest twój Stwórca. O, Jeremiasz ze smutkiem stwierdza, że przez swoje nieposłuszeństwo wobec Boga Izrael stał się nierządnicą. Czyli byłaś wspaniałą moją żoną, ale tyle się puszczałaś, za przeproszeniem, ale dokładnie tak to Biblia opisuje, że Izrael jest taką niewierną żoną, praktycznie jak prostytutka, nierządnica. Takich mocnych słów Bóg używa w stosunku do Izraela. Przez Ozeasza Bóg powiada do Izraela i zaręczę cię z sobą na wieki. Ozeasz to był właśnie ten prorok, który miał poślubić taką kobietę lekkich obyczajów i ją potem z powrotem przygarniać, chociaż cudzołożyła tam z innymi właśnie po to, żeby pokazać, że Bóg się tak czuje, nie? Że jest jak mąż kobiety lekkich obyczajów. W samym objawieniu czytamy o weselu baranka ze swoją oblubienicą. No i sam święty Paweł w drugim liście do Koryntian, czyli w Nowym już Testamencie, mówi: zaręczyłem was z jednym mężem, pisze Paweł do zboru w Koryncie, aby stawić przed Chrystusem dziewicę czystą. No więc co? Być może jest mowa o kościele, tak? Dziewica czysta, oblubienica Boga, ale ona rodzi Mesjasza? Jak spojrzysz na relację Chrystusa do Kościoła, no to raczej Kościół jest zrodzony przez Chrystusa, tak? No nie było Kościoła, zanim Chrystus nie przyszedł. Był tylko lud Boży, Izrael, nie? I na przykład Augustyn powie, tak mi się wydaje, że święty Augustyn z Hippony powiedział, że Kościół jakby wypłynął z boku Chrystusowego. Nie? Kiedy przebili bok Chrystusa, wypłynęła krew i woda. Wtedy jakby w sposób teologiczny, bo w sposób historyczny, to w wieczerniku, gdzie Duch Święty zstąpił na apostołów, wtedy jest jakby takie historyczne zapoczątkowanie Kościoła, ale teologiczne w tym momencie, kiedy z boku Chrystusowego wypływa krew i woda, więc powiedzielibyśmy, jeśli ktoś z kogoś ma się rodzić, no to raczej Kościół z Chrystusa, a nie odwrotnie. Nie? No więc nie może chodzić o Kościół. No więc o kogo chodzi? Tutaj mam cytat, bo mam taką książkę, tata mi kiedyś pokazał. Tak wygląda. Duch i oblubienica mówią przyjdź. Zebrał i opracował ksiądz Waldemar Chrostowski, jeden z najwybitniejszych księży profesorów w Polsce. I tutaj zebrał takie różne artykuły naukowe różnych tam księży innych profesorów pod takim zbiorczym tytułem Duch i oblubienica mówią przyjdź. Ale tematy tutaj są poruszane dosyć różne i właśnie chodzi o artykuł nie księdza Chrostowskiego, tylko jeden z artykułów w tej książce, które ksiądz Chrostowski zebrał. Artykuł pod tytułem Niewiasta. Wizja autora protoewangelii z Księgi Rodzaju. Teraz chodzi o to, że w Księdze Rodzaju Bóg tam przepowiada Ewie, nie? Że ty zmiażdżysz mu... Nie, chwileczkę. Otworzę Pismo Święte nawet. Właśnie popełniłem ten sam błąd co Hieronim. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Wtedy rzekł Jahwe Bóg do węża: ponieważ to uczyniłeś, jesteś przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i dzikich stworzeń. Czołgać się będziesz na brzuchu i prochem karmić po wszystkie dni twego życia i nieprzyjaźń wprowadzę między ciebie a niewiastę.
pomiędzy twoje potomstwo a jej potomstwo. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Teraz dlaczego się śmiałem, że zrobiłem ten sam błąd co Hieronim, bo ja zacytowałem z rozpędu, że Bóg mówi do Ewy, ty zmiażdżysz mu głowę. Ale nie Ewa, ani nie niewiasta ma zmiażdżyć głowę węża, tylko ono, czyli potomstwo niewiasty ma zmiażdżyć głowę węża. I święty Hieronim, nie wiadomo czy taki zrobił błąd, no bo chyba by specjalnie nie tłumaczył w zły sposób tego fragmentu, ale przełożył to na łacinę, tak? Chociaż tu ewidentnie jest ono, to potomstwo zmiażdży ci głowę, tak mówi Bóg do węża. Święty Hieronim zrobił z tego ona zmiażdży ci głowę. Tam jest chyba to łacińskie ipsum i ipsa, już tam nie pamiętam. I stąd niestety patrzę, bo nawet tam mam taką figurkę Maryi w domu, która ma pod stopami węża. I niestety to się wzięło z tej pomyłki Hieronima. Czy zamierzonej, czy nie, czy nie wiem. Myślę, że nie zamierzonej. Nie? Natomiast właśnie z tego to się bierze. I uwaga, no to jest taki błąd. To nie Maryja miażdży głowę węża. I zobaczcie, jakie to jest dziwne, że to weszło już do ikonografii i już dla wszystkich jest oczywiste, że Maryja miażdży głowę węża. Nie Maryja, tylko Chrystus przez swoją śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie zmiażdżył głowę węża i całego piekła zarazem. Nie, także tyle. Ciekawe. No i właśnie, i o to chodziło z tym Hieronimem. Więc o to chodzi, dlatego dużo w tym artykule ten ksiądz Bogdan poniżej poświęca miejsca temu fragmentowi, bo tutaj też się mówi o niewieście. I tą niewiastę się łączy czasem z tą niewiastą z Apokalipsy, dlatego zwracam wam na to uwagę. Tutaj taki duży cytat wam pokażę, znaczy nie będę tego wszystkiego czytał, także naprawię cytatu, mam nadzieję, że nikt tam nie będzie miał pretensji, że ja tutaj te 3 strony pokazuję, ale oczywiście polecam książkę, resztę tego artykułu i tak dalej, bo jest kilka razy dłuższy niż ten tutaj fragment. Więc on tutaj ma taki podrozdział w tym swoim artykule. Kwestia maryjnej interpretacji niewiasty z Apokalipsy 12 właśnie. No i tutaj takie krótkie fragmenty, takie wnioski, że tak powiem, podkreśliłem. Resztę możecie sobie tam zatrzymać i przeczytać w razie czego, gdybyście chcieli. Tak, przyjrzyjmy się na początku, w jaki sposób 12 rozdział ostatniej Księgi Nowego Testamentu był rozumiany przez starożytną tradycję Kościoła i komentatorów późniejszych wieków. Tak, czyli ksiądz katolicki, w zbiorze i opracowaniu jednego z najlepszych, najwybitniejszych chyba księży, profesorów, teologów, biblistów w Polsce, sięga do tradycji i patrzy, jak starożytna i potem średniowieczna i nowoczesna tradycja Kościoła katolickiego, jak patrzyła na ten fragment. Otóż okazuje się, że najstarsza tradycja odczytywała symbol niewiasty w sensie eklezjologicznym. Co to dziwaczne zdanie oznacza? Eklezjologia to jest nauka o Kościele. Eklezja z łaciny to jest kościół, tak? Więc eklezjologiczny to jest jakby kościelny. Więc okazuje się, że najstarsza tradycja odczytywała symbol niewiasty w sensie eklezjologicznym, czyli zawsze tradycja, jak patrzyła na tą niewiastę, w Apokalipsie to mówiła, no kościół. Ciekawe. Z taką interpretacją spotykamy się już w pochodzącym z połowy II wieku pasterzu Hermasa. Pasterz Hermasa to był taki, uważa się, że to jest takie ostatnie pismo z takiej epoki ojców Kościoła. Najbardziej takich starożytnych pisarzy chrześcijańskich. Niewiasta obleczona w słońce była symbolem Kościoła także dla Hipolita Rzymskiego. Ważne imię. Metodego z Olimpu, Cypriana, też ważne imię, Tykoniusza, Prymazjusza, Grzegorza Wielkiego, bardzo ważne imię, bo Grzegorz Wielki jest jednym z wielkich doktorów Kościoła. W każdym razie tych zachodnich, jest taka 4 wielkich zachodnich doktorów Kościoła, już nie pamiętam dokładnie jaki jest tytuł. I Andrzeja z Cezarei i Bedy Czcigodnego, czyli według nich ta niewiasta obleczona w słońce to był Kościół. Wczesnego pochodzenia jest również interpretacja omawianego przez nas symbolu jako do ludu Bożego Starego Przymierza. I to, kochani, miałoby prawdopodobnie najwięcej tutaj sensu, no nie? Bo mówiliśmy, że mogłoby chodzić o Maryję, tak? I tutaj Buckley mówi, no ale Maryja nie jest nadludzka, nie? No katolik tutaj by się nie zgodził, no Maryja to wręcz zasługuje na osobną cześć, tak? Na tak zwaną hiperdulię. Maryja ma swój osobny rodzaj czci, że to nie jest ani boska, ani taka typowa dla świętych, ani latria, ani dulia, tylko to jest hiperdulia. Natomiast z
z innych powodów też trochę to nie pasuje do Maryi, nie? No bo jakby tutaj poczytać, dlaczego niewiasta zbiegła na pustynię? No Maryja, można by szukać, może też rzeczywiście poszła do Egiptu, nie? Razem z Józefem i małym Jezusem. No to Egipt to jest taki trochę na pustyni. Może Maryja tam zbiegła, nie? No ale czy to chodzi o to? Potem jest jakaś walka w niebie, nie? I tutaj ten diabeł potem stara się pożreć to jej dziecko, a ono jest porwane do nieba. Tak? Gdzie jest to porwanie do nieba? Chyba tu, od razu. No. I tutaj to dziecko zostaje porwane do Boga i Jego tronu. Więc co? Jezus jest porwany do Boga? No tak, no w niebo wstąpił, nie? Więc może chodzi o w niebo wstąpienie. I wtedy Maryja zbiegła na pustynię? I wtedy strącony został smok i wtedy zaczął prześladować niewiastę, która porodziła mężczyznę? Czyli po w niebo wstąpieniu Jezusa diabeł prześladował Maryję? Nie? I już widzicie, że już to nam się przestaje trzymać kupy. Wąż wypuścił z paszczy za niewiastą wody jak rzekę, żeby ją rzeka porwała, lecz ziemia przyszła z pomocą niewieście, otworzyła ziemia swoją paszczę i pochłonęła rzekę, którą smok wypuścił z paszczy. Więc o co chodzi, czy jak tak sobie przypominam te takie wszystkie katechezy ludzi takich właśnie bardzo maryjnych, oni się właśnie chyba przejmują tym, że teraz, że są ludzie jacyś antymaryjni, niemaryjni i że to jest chyba sprawa złego, żeby w Maryi atakować i teraz trzeba Maryi bronić i jej wynagradzać. Być może to by się tak zgadzało właśnie z ich poglądem na świat, kto wie. Natomiast w takim biblijnym sensie, nie? Bo to, co powiedziałem, to już jest takie, wiecie, wniosek na wniosku teologicznym, jeszcze poparte objawieniami. To już są takie rzeczy, które nakładamy na Biblię. Natomiast z Pisma Świętego ciężko jest coś takiego wyciągnąć, nie? Ale patrzmy dalej. Co tam pisze ksiądz Bogdan poniżej? Tak, wczesnego pochodzenia jest również interpretacja omawianego przez nas symbolu jako do ludu Bożego Starego Przymierza. Aha, bo chciałem mówić, tak, że do Maryi to nie za bardzo pasuje. No może według niektórych, okej? Do Kościoła też nie pasuje, już powiedzieliśmy sobie, no bo Kościół jest zrodzony przez Chrystusa, a nie odwrotnie, nie Chrystus przez Kościół. Więc być może ta niewiasta to jest po prostu Izrael, to jest lud Boży. To jest po prostu lud Boży, nie? Być może nie sam Izrael, ale szerzej lud Boży. No i z ludu Bożego, rzeczywiście lud Boży, zwłaszcza Izrael, porodził Mesjasza, tak? Powiedzieliśmy sobie, Bóg zawsze mówił do Izraela jak do swojej oblubienicy. Więc tu się pojawia oblubienica ze Starego Testamentu, Izrael, która porodziła Mesjasza. No zgadza się, Mesjasz wyszedł z niej. I teraz wtedy możemy się zastanawiać, o co tutaj chodzi? Może ta niewiasta zbiegła na pustynię? Zaraz przejdziemy, ale rozumiecie, można się teraz zastanawiać, czy chodzi o Izrael, że zbiegł na pustynię? No ale kiedy zbiegł na pustynię? Czy to się wydarzyło? Czy się dopiero wydarzy? Po tym, co widzieliśmy w poprzednim odcinku, że dwaj świadkowie byli w Jerozolimie, tak? Dwaj świadkowie byli w Jerozolimie i co tam się dzieje? Tam się burzy Jerozolima. Znowu 1/10 miasta jest zburzona i ginie 7000 osób. Czy wtedy Izrael może zbiega na pustynię i jest prześladowany? Może chodzi o lud Boży. Właśnie, czyli nie sam Izrael, czyli z ludu Bożego wyszedł Mesjasz i Mesjasz wstąpił do nieba, a potem lud Boży funkcjonuje dalej już nie do końca jako Izrael, no tylko już jako Kościół, nie? I wtedy jest prześladowany. No więc widzicie, nie jest to takie proste, jest to trudne, trzeba się tutaj nagadać, naszukać, naczytać, namyśleć, więc wam to też zostawiam do waszych ewentualnie badań. Natomiast czytamy dalej. Więc chodzi o to, że to jest prawdopodobnie najlepsza odpowiedź. Albo Izrael, albo szerzej rozumiany lud Boży. Wczesnego pochodzenia jest również interpretacja omawianego przez nas symbolu jako do ludu Bożego Starego Przymierza. Jej twórcą był Wiktoryn z Patawi, który odnosił apokaliptyczną niewiastę zarazem do starotestamentalnej synagogi, jak i do kościoła Chrystusowego. O potwierdzenie stanowiska Wiktoryna znajdujemy w pismach Augustyna i Hieronima. A to są znane wam imiona nie bez przyczyny, no bo to są właśnie takie największe mózgi starożytnego kościoła i zobaczcie, według nich właśnie, oni mieli właśnie takie stanowisko, że to jednocześnie lud Starego Testamentu, Starego Przymierza i jednocześnie Kościół, nie? I widzicie, że to się chyba najbardziej trzyma kupy. Przepraszam za tą kupę. Po prostu to ma sens, o. Tak, potem pośród świadectw starożytnych spotykamy się także z interpretacją maryjno-eklezjologiczną, czyli ta niewiasta to może być
Maryja, ale jako prototyp Kościoła. No tak, to przypomina Maryję, no bo ona porodziła Jezusa, no ale Maryja tutaj, no właśnie, to jest ta niewiasta, to jest ta oblubienica, nie, jakby dla niektórych się to tak bardzo przenika, że robią z tego taką interpretację maryjno-eklezjologiczną. No i przechodząc z kolei do autorów komentarzy średniowiecznych, widzimy, że wielu z nich odnosi Apokalipsę 12, ten rozdział wyłącznie do Kościoła, nie? I tutaj są wymienione z kolei imiona średniowieczne, tak, Ryszard od świętego Wiktora, Bonaventura i tak dalej. Ciekawe, co? Także w średniowieczu wyłącznie do Kościoła. Wyłącznie do Kościoła. Tam wielu, czy większość. Na podstawie tego krótkiego przeglądu dziejów, egzegezy 12 rozdziału Janowej Apokalipsy, widzimy, że tekst ten był najczęściej odczytywany jako odnoszący się bezpośrednio do Kościoła. Jeżeli w ogóle pojawiała się interpretacja maryjna, to najczęściej jako wtórna do eklezjologicznej, uznawanej za podstawową, czyli niewiasta w Apokalipsie 12 to jest przede wszystkim w podstawowym sensie Kościół, a Maryja też tutaj pasuje, natomiast w sposób jakby wtórny. Oczywiście, że pasuje, no bo też porodziła Mesjasza, bo jest niewiastą po prostu, bo należy do ludu Bożego. No i jak zobaczyć te wszystkie jej dobre cechy, że na przykład przyjęła wolę Bożą w sposób doskonały, że zawstydziła i Mojżesza, i Jonasza, i wszystkich innych mężczyzn, mężów bożych, w sposób doskonały przyjęła wolę Bożą. Tak, oto ja, niech mi się stanie. Więc rzeczywiście nie może być takim wzorem dla Kościoła. Wspaniałego Kościoła. Natomiast przede wszystkim tutaj chodzi o Kościół. Jeśli Maryję tutaj można przyporządkować, to tylko w taki sposób wtórny. Podstawowy sens jest eklezjologiczny, czyli że chodzi o Kościół, szerzej o lud Boży. Dopiero wiek XX przyniósł szersze zainteresowanie egzegetów apokaliptycznym wielkim znakiem jako symbolem mogącym odnosić się do Maryi. Rozumiecie? Dopiero XX wiek. 2000 lat minęły i dopiero teraz nastąpiło szersze zainteresowanie. Nie? Czyli dopiero teraz mamy do czynienia z tak maryjnymi ludźmi, z takim rozwojem, tak, tego kultu maryjnego, że ludzie tworzą i kładą akcent na te nowe interpretacje, że to jest Maryja. Tam ta niewiasta obleczona w słońce. Teraz chodzi o to, żebyśmy wszyscy mieli świadomość, jakie to jest świeże, ta interpretacja, a jak Kościół przez wszystkie wieki widział ten tekst, nie? Jest to istotne. I teraz zobaczcie, że mówiliśmy wcześniej o tym, że w wizerunkach Maryi, tak, jest ten wąż pod jej stopami, że to jest błąd Hieronima. Zobaczcie teraz, jak to weszło do ikonografii, nie? Że niewiasta obleczona w słońce, kto to jest? Maryja ma słońce, dlatego Maryja często jest z takimi promieniami, że za nią są takie promienie, bo to jest słońce. Księżyc jest bardzo często pod jej stopami, a nad jej głową, wieniec z gwiazd 12, więc wszyscy uważają dzisiaj, ucząc się z ikonografii, tak? Uczą się, że to jest Maryja. Tutaj w Apokalipsie. I teraz, jak już powiedziałem, oczywiście ona na pewien sposób pasuje i tutaj ksiądz Bogdan to tłumaczy też dalej, tam już nie pokazuje cytatów z tego, ale on tłumaczy, że na pewien sposób oczywiście to pasuje, natomiast jako interpretacja wtórna, bo podstawowy i biblijny sens tego fragmentu to jest to, że on mówi o Kościele, nie? O ludzie Bożym. I teraz zobaczcie, że to jest mały problem, przynajmniej mi się tak wydaje, że tak jest, bo potem są takie kwestie, w których jak się rozmawia z ludźmi takimi, wiecie, wyznającymi jakąś taką przesadną mariologię, to według nich właśnie czy liturgia, czy ikonografia, sztuka sakralna też może być jakimś źródłem teologicznym. Czasem się można spotkać z tego typu myśleniem, nie? Nie wiem, jest to dla mnie niezrozumiałe. Być może jest to gdzieś w nauczaniu Kościoła, że tak trzeba myśleć i wierzyć, że liturgia, a przynajmniej sztuka sakralna, nie? Bo o tym rozmawiamy teraz, że to też może być źródło teologii. Tylko zobaczcie, w jaki sposób czasem do ikonografii, do sztuki sakralnej wkradają się błędy, nie? Na przykład Hieronima, że to Maryja depcze głowę węża. Nie, to Chrystus, nie? Albo, że to Maryja jest tą niewiastą przeobleczoną w słońce. Tak, ale w sposób wtórny, nie? Czemu nie mamy figur oblubienicy Chrystusa, Kościoła, która jest obleczona w słońce, nie? Ciekawe. Więc czy sztuka sakralna może być źródłem teologicznym?
no gdyby była poprawna i kiedy jest poprawna, no ale to wtedy nie jest źródłem, tylko po prostu odzwierciedla Ewangelię. Wtedy się wszystko zgadza, nie? Także zobaczcie, i dopiero jak wejdziemy, wgryziemy się w takie książki naukowe, trudne. Kto by wiedział, że gdzieś jakiś ksiądz Bogdan Poniży coś takiego przedarł się przez te wszystkie starożytność, średniowiecze i nowożytność i powiedział, ej, ta interpretacja to w sumie jest bardzo świeża, bardzo nowa. Niektórzy ludzie mówią, no ta pobożność ludowa, a później drudzy bronią, ale pobożność ludowa to jest właśnie dobre, to jest właśnie proste, dobra wiara. No ale zobaczcie, pobożność ludowa często, no z czego się ludzie uczą? Lud. Z czego się ten pobożny lud uczy, jeśli nie z patrzenia na obrazy, z patrzenia na figury i później się okazuje, że Hieronim robi błąd, jest to wpisane albo w figurę, albo w obraz, lud patrzy na ten obraz albo na figurę i chłonie ten błąd i wierzą w ten błąd i później to ma być źródłem naszej teologii, nie? Albo pobożność ludowa, albo ten obraz z błędem, nie, no po prostu nie, jest to taki problem dla mnie. Może się mylę, może tutaj dokonuję jakiegoś świętokradztwa czy bluźnierstwa, proszę mnie w takim razie poprawić, jeśli tak jest. Także myślę, że warto to sobie zapamiętać, kochani. Być może zrobić sobie screena z tego cytatu i być przygotowanym do jakichś rozmów z ludźmi, nie? Którzy potem używają tego typu rzeczy. No i powielają, no wiecie, ja to mówię błędy, no ale tutaj w tym momencie stricte chodzi o to, że niewiasta obleczona w słońce jako Maryja to nie do końca jest błąd. Chodzi o to, że to jest wtórne, to jest jakiś sens wywnioskowany, to jest interpretacja dosyć świeża, którą się zainteresowano szerzej dopiero w XX wieku, 2000 lat po powstaniu tego tekstu. Także no chyba warto to wiedzieć, po prostu tylko tyle mówię. I to jest ciekawy też akapit, wśród polskich autorów komentujących Apokalipsę 12 nie ma takich, którzy tekst ten odnosiliby wyłącznie do Maryi, tak? Inni egzegeci reprezentują najogólniej rzecz biorąc dwa stanowiska. Podstawowy jest sens eklezjologiczny. Zobaczcie, w Polsce, gdzie maryjność by się wydawało, no jest największa. Jeśli ktoś ma naciskać w Watykanie na ogłoszenie nowych mariologicznych dogmatów, no to są to polscy biskupi. To my jesteśmy maryjni. Nie, a zobaczcie, egzegeci polscy, najogólniej rzecz biorąc, mają dwa stanowiska. Podstawowy jest sens eklezjologiczny, łączy się z nim jednak również sens maryjny. Oraz, uwaga, sens biblijny tekstu jest jeden, sens biblijny. Eklezjologiczny. Do Maryi można go odnosić jedynie na zasadzie akomodacji lub sensu wywnioskowanego. Czyli znowu, powiem tak trochę brutalnie. Kojarzy ci się Maryja z tą niewiastą. Bardzo dobrze. Może ci się kojarzyć. Wszystkim chrześcijanom się kojarzy, bo Maryja też narodziła Mesjasza. Natomiast to jest sens wywnioskowany. Tyś to wywnioskował na podstawie skojarzenia oczywistego, dobrego, natomiast nadal jest to skojarzenie. A podstawowy, i uwaga, sens biblijny jest jeden, eklezjologiczny. Nie? To mówi ksiądz Bogdan Poniży, ksiądz profesor, na podstawie badania polskich autorów komentujących Apokalipsę 12. I jeszcze tutaj trzecią stronę wam pokażę tego podrozdziałiku. Tak, tutaj jest mowa o tym, kim jest to dziecko niewiasty. No i oczywiście konkluduje tutaj ksiądz Bogdan, synem niewiasty jest więc Mesjasz. Nie wynika jednak z tego koniecznie, że samą niewiastę należy rozumieć jako rodzoną matkę Chrystusa, Maryję. Jak wcześniej wykazaliśmy, podstawowy sens niewiasty jest kolektywny, czyli to jest cały lud Boży. Jest ona alegorią Izraela, z którego według ciała pochodził Mesjasz. Szok, co? No i potem to jest taki ciekawy artykuł w ogóle i ciekawy podrozdziałik, bo on tutaj właśnie przytacza jakieś argumenty tych, którzy apokaliptyczną niewiastę odnoszą do Maryi, no i potem trochę zbija te argumenty, tak, mówi pozostałe pytanie, czy można znaleźć podstawę dla maryjnego rozumienia apokaliptycznej niewiasty na zasadzie sensu pełniejszego lub duchowego. Wielu egzekutów daje na to pytanie odpowiedź twierdzącą, natomiast, uwaga, tutaj ostatni akapit, już z samej treści przytoczonego twierdzenia wynika, że aby je udowodnić, trzeba wykazać, że Maryja zajmuje szczególne miejsce w społeczności Izraela i Kościoła oraz, że wskazują na to bezpośrednie dane biblijne. Gdyby bowiem oprzeć się jedynie na nauce o roli Maryi w Kościele, wypracowanej przez teologię, ale bez wskazania bezpośredniego uzasadnienia biblijnego tej nauki, wtedy sens maryjny Apokalipsy 12 byłby jedynie sensem wywnioskowanym. Czyli jesteśmy w tym samym miejscu, rozumiecie? Który nie jest sensem ściśle biblijnym, polega bowiem na wyprowadzeniu z tekstu Pisma Świętego konkluzji na podstawie dodatkowej, pozabiblijnej przesłanki. Więc teologia
wypracowała jakieś twierdzenia na temat Maryi i właśnie są to twierdzenia wypracowane. To są przesłanki pozabiblijne, nie? Więc to, że są zwolennicy, tak, interpretacji jakby maryjnej tego tekstu, to, że oni argumentują tą swoją interpretację przesłankami pozabiblijnymi, to tylko dowodzi tego, że podstawowym biblijnym sensem tego fragmentu jest spojrzenie na tą niewiastę jako na Kościół, a tak szerzej, tak, rozumiejąc to jako na lud Boży. Czy ja temu poświęcam za dużo czasu? Myślę, że nie, bo to jest dosyć poważny problem, nie? I spotkacie się z tym często, no i chyba każdy zna te figury, te przedstawienia Maryi jako tej niewiasty przeobleczonej w słońce i zobaczcie, że no nie jest to takie oczywiste, jest to wręcz no, takie problematyczne i dosyć świeże, a przede wszystkim jest to wtórne i opiera się, jak on to mówił? Ksiądz, profesor? Polega na zasadzie akomodacji lub sensu wywnioskowanego, nie? Czyli nie jest to sens podstawowy czy biblijny. Okej. Dziękuję księże Bogdanie i księże Waldemarze Chrostowski. Dobra. There's some